¿Qué onda, gente del canal iOS Android? El día de hoy tenemos nuevas noticias. El día de hoy, primera noticia, que se le cambió el nombre al canal de Android YT a iOS Android. ¿Por qué? Porque esta vez les traemos otra noticia, que va a ser que vamos a tener contenido de los dos sistemas operativos, tanto de Android como de iOS. Claro, con un cierto tipo de accesibilidad en las aplicaciones. El día de hoy vengo con mi compañero Miguel, que él va a ser el que nos va a estar ayudando con el contenido de iOS. Yo les voy a estar trayendo contenido de Android. Y pues esperemos que estos videos les gusten, pues él se llama Miguel Reyes. Un aplauso para él. Bueno, pues ya que estamos aquí, espero que el contenido que les hemos estado trayendo les esté gustando. El día de hoy estamos tratando de traer una miniserie de edición tanto en Android como en iOS. Y bueno, espero que les guste. Este es su primer video de mi compañero. Espero que les den mucho apoyo, se suscriban al canal, comenten, les den like y nos dejen su comentario o su duda y sugerencia. Sin más que decir, los dejo con el video. Vamos con la intro. Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. El día de hoy les voy a enseñar a cómo agregar efectos a videos y cómo unirlos en iPhone. Bueno, lo primero que haremos es instalar una aplicación que se llama iMovie. Se las dejaré en la descripción del video o en un comentario fijado. Después la abrimos, le damos los permisos. Agregar proyecto o tráiler. Y dentro de la aplicación nos va a aparecer todo seleccionado. Proyectos. Botón. Proyectos. Agregar proyecto o tráiler. Y agregar proyecto o tráiler. Barra de herramientas. Mostrar ayuda. Agregar proyecto o tráiler. Y nosotros daremos a donde dice agregar proyecto o tráiler. Cancelar. Botón. Proyecto. Película. Botón. Y buscaremos una opción que dice película. Película. Contenido multimedia. Botón atrás. Y aquí nos lleva a nuestro carrete. Aquí mi compañero me dijo que uniera los dos videos, que son estos dos. Cancelar. Seleccionar. Botón. Vamos Hoy. a unir. Creado 6 de julio de 2021. Duración 16.8 segundos. Creado 6 de julio de 2021. Primero tenemos que unir el más corto. Creado 6 de julio de 2021. Duración 3 minutos 50. Largo, Creado 6 de julio. Creado 6 de julio de 2021. Duración 16.8 segundos. Es la intro. Creado 6 de julio de 2021. Duración 3 minutos 52. Es el 0 video segundos. completo. Bueno. En la parte. En la esquina de abajo está un botón Barra de herramientas. que dice Barra de herramientas. 4 minutos. 4 minutos. Es la duración del video completo. Ya unido intro y video completo. Y Viñeta. 2 elementos. haremos flicks hacia la izquierda y buscaremos una opción que dice Crear película. crear película. Y Volver a la así lista quedó. de proyectos. Mi ayuda. Creados. 4. Agregar con clip anterior. Reproducir. Pausa. Clip anterior. Botón. Clip. Reproducir. Pausa. Bueno, gente, pues ya estamos aquí, como les dije en la intro. El día de hoy vamos a ver qué pasó con la carpeta de WhatsApp en la última actualización de Android 11. Reproducir. Por ejemplo, ahí me dijo que le agregara el efecto de misterio y se lo vamos a agregar. Buscaremos una opción que dice Clip anterior. Deshacer. Configuración. Clip. Agregar contenido. haremos Botón. flicks hacia la izquierda y buscaremos una opción que dice agregar contenido. Agregar. Archivos. Narración. Cámara. Audio. Y nosotros buscaremos una opción que dice audio. Bandas sonoras. Dice
Efectos de sonido. Y Efectos de sonido. buscaremos una opción que dice efectos de sonido. Abucheo, 7, burbur, Y campa, buscaremos chapuzón, el 3.7 misterio. segundos, choque eléctrico, 1. Avión, bici, bolín, burbur, campa, chaput, choque, ciencia, dat, de dino, fac, foto, gallo, gaviota, golf, grillo, hidráulico, juguete, láser, lluvia, máquina, metal, misterio, moneda, Aquí misterio, está. 6.8 Haremos segundos. 2 toques Seleccionado, misterio, 6.8 segundos. y al lado del efecto, si hacemos un flick a la derecha, Usar música, nos va a aparecer botón. usar música. Y Volver a la lista de proyectos. se agrega. Mi peli, ayuda. 1 Y transit. vamos a ver Creados cómo quedó. 4, 7. Creado 6 de 4. 1 clip. Agregar contenido. Clip anterior. Botón. Clip anterior. Reproducir. Botón. Pausa. Reproducir y pues así Bueno, quedó. gente, pues ya estamos aquí, como les dije en la intro. El día de hoy vamos a ver qué pasó con la carpeta de WhatsApp en la última actualización de Android 11. Reproducir. Y como podemos ver, ya queda el efecto. Ahora vamos a buscar la otra parte donde queremos editar, donde me dijo que editara, que le pusiera un efecto. Y pues bueno, para que este video no sea tan largo, buscaré la otra parte y lo haré igual como lo acabo de hacer ahorita, y les enseñaré las partes que me dijo que editara. Y pues nada, ahorita regresamos. Mi película. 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 Agregar con clip. Deshacer con iMovie. iMovie. Mi película. Ayuda. Aquí mi compañero dijo, agregar contenido. vamos a retroceder. Clip anterior. Reproducir. Y Clip anterior. vamos Agregar a contenido. Clip anterior. Agregar contenido. da igual, Botón. a donde dice agregar contenido, y me dijo Audio. que le pusiera Botón el atrás. efecto de... Efectos. Cancelar. Buscar. Campo de búsqueda. Porque Caracteres. no nos salimos de la... Al momento de agregar un efecto, si volvemos a darle a donde dice agregar contenido, se queda en el mismo apartado de donde tiene los efectos. Ahora vamos a buscar el efecto WhatsApp, de notificación. retroceso. Lluvia, metal, misterio, niños, oveja, pasos, perro, puerta, noticiario, 7.9 segundos. Oveja, pasos, perro, Buscaremos puerta, el de radio, retroceso. rana, reloj, rebobinado, 2.7 Es segundos. rebobinado. Seleccionado, usar música, botón. Tenemos donde dice usar música. Volver a la lista de proyectos, botón. Ayuda, Y- 1, creado 6, 4, 1 clip, agregar contenido, clip anterior, iMovie, WhatsApp, iMovie. Y activa, finalmente, iMovie. así quedó el último iMovie, mi efecto. película, ayuda. Creados 1, crear 4, 1 clip, agregar contenido, clip anterior, reproducir, pausa. Se lo puse en donde decía vamos a retroceder. Y pues bueno, espero y les haya gustado el video. Suscríbanse al canal, que pues les aviso que no es video, es un audio tutorial, pero pues espero y les guste. Pantalla atenuada. Y pues chequen Deshacer, el reproducir, video deshacer. completo. Y pues nada, Reproducir,